Kalau selama proses berjalannya syuting, alhamdulillah sangat-sangat kooperatif. Itulah kenapa aku merasa sangat berterima kasih dengan seluruh kru, dengan seluruh tim, juga untuk Bunda En, mungkin bagian yang terlibat, Kak Jul juga termasuk salah satu yang mengarahkan, "Rel harus kayak ini, Rel harus kayak ini, Rel sedihnya kayak ini, Rel kurang ini." Alhamdulillah, karena ini FTV pertama, berterima kasih sekali bisa dikasih pengalaman. Juga untuk seluruh kru, keren. Kalau merasa kurang, wah, kurang pas, diulang. Kalau merasa pencahayaannya kurang, diulang lagi. Jadi benar-benar maksimal sih proses syuting. Kru dengan timnya juga kerjanya secara maksimal sih untuk menghasilkan FTV yang benar-benar oke. Mereka sangat, kalau menurut Asi ya, mereka sangat-sangat kooperatif sih. Jadi ketika cast-nyo capek, terus juga mereka naikin mood-nya dengan cara mereka, dengan mereka ngelawak, terus juga mereka juga mancing emosional dari para cast-nyo, mereka dengan kasih sesuatu yang misalnya nih harus marah, ya mereka naikin mood untuk marah dengan cara mereka sendiri, cak itu, terus sedih, lebih sedih lagi, lebih sedih lagi gitu. Itu menurut aku sih sangat-sangat kooperatif dan juga kesenjangannya tuh dak ada jadinya. Jadi terus, terus, terus. Terus, terus. Terus, terus. Terus. Terus, terus. Minggir, minggir, baju biru itu minggir. Terus, terus. Terus. Terus, terus, terus. Frustasi lagi, frustasi. Kau yang lebih tega dari aku. Boys, tapi aku main hot. 4A, 4A, 4A. Dia aku lah nginjit ya, aku lah nginjit. Dia aku lah nginjit. Oke. Oke, aku roll. Oke, aku roll. Aku meja lah. Kita salah, kita tidak pernah dibentak, tapi kayak kita diajarin, "Oh, kayak ini, Sel, Sel, dari sini, Sel. Oh, Sel, Angel kau ini, berarti kau duduknya di sini. Oh, kau berjalan dari sini," kayak itu. Enak sih, tidak kata yang namanya kayak harus dibentak apa, "Oh, kau salah, kau ini," tidak. Tapi yang ada, Sally di sini tuh diajarin cak mano biar Sally tuh bisa acting yang tadinya nol, emang dak kate basic, sampai akhir aku bisa acting marah sih, luar biasa sih. Kau nak seneng apo idak samo dio, intinyo kau tetep playboy di sini. Aku dak tau menau, eh. Yang misalnyo pasti ado peran-peran dari kami ini yang meran ke setiap peran yang dikasih, itu pasti ada pengulangan kan. Nah, beliau itu tetep semangat, "Biso pasti, Cek. Ini, Cek, ini, Cek." Contohnya sutradara kito segalo macam, "Ini biso, Cek," mak itu nah. Jadi benar-benar care samo kami-kami yang berperan di situ, cak itu. Itu dio, kalu krunyo, ya Allah, aku raso nak terharu nyingok kru ni. Kadang nak nangis dalam hati. Caro aku kan lah malang melintang lah 70 tahun ni di bidang dunio yang acting mengacting mak ini kan. Jingok, ya Allah, kru ini pengorbanannyo besak nian. Apo ye, sabar ngadepi pemain-pemainnyo ye. Terus mereka berusaha untuk sesuai dengan arahan, mereka berusaha untuk sesuai dengan arahan, maunyo produser kayak gini, maunyo sutradara kayak gini. Alangkah kayak gininyo. Dan mereka selalu bersabar. Walaupun step-stepnyo kadang ulang lagi, take-nyo ulang lagi sampai 13 kali yang di depan masjid Jua-Jua Kayu Agung itu kan. Ulang lagi bersepeda, ya Allah, kadang tu terharu. Raso touching my heart, mak itu nah kalu bahaso Lengkesnyo. Rolling. Action! Nyuruh wong bae. Makin ngelebar badan. Balik, terbalik, terbalik. Diem bae, Cak. Cak patung, diem ya. Kodok yang tiap malam galak strom itu kan. Nih, masuk mato. Misan aku namanya Asi. Oh, maaf. Dwi, ini Ayu, misan aku namanya Asi. Cut. Cut. Kito ado itik, tambah lagi lele, belum lagi kodok yang tiap malam galak strom itu kan. Oke, standby. Oke, standby. Tiga, dua, satu, rolling and action. Eh, ngapo berhenti? Nah, kalau kru dan talent dan tim ini, kito itu solid ya. Waktu di lapangan kito walaupun sedikit-sedikit misalnya ado kecapean, kito tetap semangat garapnyo, harus selesai cak itu. Karena ini pengalaman pertamo di produksi pertamo yang di film ini. Yang pasti solid lah ya. Solid, saling bantu, saling ngasih masukan, asik gitu. Jadi untuk artis-artisnyo, si Perel, Asi, Dwi, Fikri, jadi nyaman cak itu nah dengan timnyo yang cak ini. Karena tim ini lebih kekeluargaan sih, biso ketawo, kalau lagi serius serius, kalau lagi bercanda ya bercanda cak itu. Krunyo sih solid, solid. Kalau dari kru ya, kru tuh kompak nian, saling nutupi dengan wong yang segelintir, segalo macem digaweke, kameramen bukan cuma ngurusi kamera. Pokoknyo segalo multitasking lah. Cak itu jugo kalau artisnyo, artisnyo bukan cuman artis yang leye-leye, artisnyo jugo artis yang tahan banting galo, luar biasa. Kompak-kompak, artisnyo jugo lemak diarahin, walaupun banyak retake ya. Barang beringkatan, alhamdulillah, senang nian hati aku. Bukan lagi aku senang, senang. Nah, itu dio. Jadi, kuraso balik cerito tadi, mereka ni kan umur lah cukup galo. Kuliah lah samo-samo. Dari kecik sampe ke tebesak mak ini lah saling tau. Yo, di sini tuh bikin perumahan kecil-kecilan. Kalau kata wong kota tuh bisnis properti. Nah, kebon, tambak ikan, apo be lah digaweke di desa ni, asak rajin ado be rezekinyo. Nah, lapang kamu mak itu. Lajulah, kawinlah bae, nunggu apo lagi kamu? Iyo, kamu gawean ado, harto banyak. Gawean cak kawin lemak, duduk, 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 duit masuk. Dak jugo cak itu, Fikri. Namonyo bisnis tuh kadang-kadang ado untung, ado rugi. Yo, kecik-kecikan be lah di sini nih. Iyo, kakak ni kawin lah pulo. Nak nunggu apo lagi cubo? Samo duit be dak? Lah ado jawab belum duit ni? Belum ado, Kak, duit kasihan. Cocok nian. Dah, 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 dah. Topik lain lagi. Dak lemak ya. Jadi nggawe apo be kakak di sini? Yo, kalau di sini nih, Fik, aku bangun perumahan kecik-kecikan lah. Kalau uji wong kota tuh bisnis properti. Nah, jadi yo sebenarnyo dak cuma itu bae sih, ado bisnis lain. Intinyo apo be di dusun ni, apo be yang digaweke pacak jadi rezeki sih. Oh. Lapang lemak itu. Apo dak kawin bae langsung? Kamu kan lemak, Kak. Gawean ado. Duduk-duduk mantap, duit ngalir. Kawinlah, nunggu apo lagi? Yo, idak cak itu jugo, Pik. Tapi kan dalam bisnis tuh ado yang namonyo untung rugi. Nah, itu tuh resiko galo. Itulah ngapo kito tuh harus berani ngambil resiko. Tapi yo intinyo kalau di dusun ni asak rajin, berani ambil resiko, Pasti ado be sih rezeki. Itu sih yang jadi pikiran sebenarnyo, Pik. Iyo, kakak ni, kawin lah pulo cubo. Nak nunggu apo lagi? Samo duit be cak mano? Duit lah ado, cowok belum. Kok deg-degan ya duit? Katek cowok, Kak. Baru putus. Ado topik lain dak? Ganti be, ganti. Ya, kagak. Dak lemak soalnyo. Iya, iya. Iya. Makan dulu, makan dulu. Ya dulu lah, iya.